uripe wong Jawa, rumangsa wong Jawa ya nganggoni Jawane. Wadah Jawa iku wis wadah adame wong Jawa. Donyane wong Jawa, wong donya ya Jawa iki kan harus memahami ngoten niku. Nggih, Jawa. Jawa kan jiwa, jiwa kan wadah. Jawa iki papan panggonan. Jadi Jawa iki ajarane budi pekerti, Nggih. budi luhur. Ilmune ilmu sejati, lakune kan laku temen. Jawa iki adame awake dhewe, adame wong Jawa. Mare wong Jawa iki kan lungguh, wong Jawa iku kan meneng. Wong Jawa iku ya sugih. Sugih ngalah, sugih rasa ya ngrumangsani wong Jawa iku sing Jawa sejati. Wong Jawa. Tapi nek Jawane sampai diremehkan. Terus Jawane diremehkan, misalkan adatnya diremehkan, terus budayanya dihinakan, Nggih. disampaikan, terus tradisinya, terus kadang dilecehkan. Ya kita nggak terima sebagai orang Jawa. Nah, Jawa itu kan mencakupi, Jawa itu kan sudah donya kuwi wong Jawa kuwi donyane Jawa. Tidak bisa dicampur-campur Jawa itu. Jadi kalau ada orang yang sudah mengakui Jawanya atau wis aku wong Jawa tapi ijik nganggo klambi liyane Jawa, ijik mangu-mangu. Terus piye mengingkari jiwane Jawa? Kadang ada ono to wong sing seperti kita itu kan banyak beragam agama lah. Nggih. Misalkan Hindu, Buddha, Nasrani, Konghucu. Itu kan punya keyakinannya Hindu, ya toh. Terus dia adatnya ada sendiri, budayanya sendiri, kan kita hargai, kita junjung, kita itu malah kita junjung dia itu. Nah, dan nanti kita itu kan mendapatkan aura-aura kedamaiannya. Tapi keyakinannya kita kan sana Hindu, kita misalkan Kapitan Jawa, Hindu Nasrani kan sama toh. Sama toh keyakinannya. Tapi budayanya kita kan hargai budayanya, adatnya Jawa itu. Nah, ilmu laku temen orang Jawa itu. Sugih ngalah, sugih rasa ya ngrumangsani tapi ya ora iso nang Jawa iku. Kuwi ajaran Jawa seperti itu. Sugih ilmu. Kebanyakan berbagai ilmu lah, ilmu kanuragan, ilmu apa ya kita hargai. Misalkan ada orang yang mempunyai ilmu apa, itu ya jangan ilmu kok ngono, ya jangan, karena orang Jawa nanti yang dihadapi, kita tuh dihadapkan berbagai macam. Misalkan istilah omongannya kasarnya kan lawan kita misalkan. Ya bukan lawan. Itu bermacam, saka banyu ono, saka geni ono, saka angin ono, saka unsur. Lah nanti kita kalau wis jiwa Jawa menyatu, saling menghargai, ini kan menghadapi masing-masing. Oh, kono sing ngadepi aku sing ngadepi ini. Nanti ada gejolak di Jawanya kan seperti itu. Nggih. Jadi ilmu orang Jawa itu jangan disepelekan, semua dihargai, disatukan. Jangan nanti ada orang yang ilmu sak terus, wah kayak tak bongkar ilmu, jangan. Sudahlah biar. Malah kita, wong Jawa ono sing iso ngono, bangga kita, itu bangga. Itu loh. Seperti bisa mengobati itu siapa, jangan diprotes. Dan nanti akan wong Jawa itu nantilah suatu saat nanti mungkin ada gejolak kan. Oh, aku sing ngadepi kae. Karena bidangku kae kok. Ada wayangan Antareja Antasena sing iso ambil bumi, sing angkatan udah masih sing saka angin aku, sing saka bumi aku. Ngoten niku. Nggih. Dengan Jawa. Orang Jawa seperti itu. Ini Jawa, kalau Jawa wis diganti sapa sing ganti. Nah, betul, terus ayolah wong Jawa iku saiki mulai di uripe wong Jawa, rumangsa wong Jawa ya nganggoni Jawane. Wadah Jawa iku wis wadah adame wong Jawa. Donyane wong Jawa, wong donya ya Jawa iki kan harus memahami. Ngoten niku. Jadi seperti orang Jawa ini kalau mau mengakui ajaran sendiri sudah nggak perlu nih Mbak belajar. Wis gak los. Ya Jawa ku aja ngantek nampa sing liyane. Misalkan aku wis Jawa wis tapi ijik nganggo klambi Ajaran liya. ajaran sing liya ya Jawa wis dhewe Jawa, berarti masih ingkar. Daripada musik leluhur kita, ngingkari musik kita, kafir kepada leluhur. Loh. Kena kutukan. Jadi
Saat ini kan nggih kathah Mbak nggih, tiang-tiang niku terutama untuk orang Jawa sendiri selalu dikafir-kafirkan gitu Mbak, dimusyrik-musyrikan nah. Ya, Sejak ini kados musyrik, kafir niku nek menurut panjenengan niku napa tuh Mbak? ya kafir itu kan tidak mengakui, maksudnya seperti itu. Lalu kalau kita itu nggak mengakui Jawanya, nggak mengakui leluhurnya, kita kafir kepada leluhur kepada Jawa seperti itu. Ngoten nggih. Nah, makanya salah pemahaman. Dadi niku terus saiki sing diarani kafir iki kan gak ono. Betul. Gak ono, semua sudah mengakui bahwa nek wong Jawa iki kan ngakoni pisan. Jawaku wis tak akoni, Jawaku ya kiblatku. Ya wadahku ya papan panggonku ya jiwaku. Jawa kuwi nek dihayati terus nganggone wong Jawa ki mulo lungguh meneng. Lakune laku meneng mulo dikapakane nek wong Jawa ya gur meneng. Sugih ngalah, sugih rekoso, sugih kurang. Tapi sugih nrimo, sugih pasrah tapi gur nyawang. Gur meneng. Tapi nek wis adat tradisine budayane dihina ya iku lagi mumbul gak terima karena itu harga diri orang Jawa. Loh, harga diri budaya itu. Nggih. Ada tradisi. Kalau agama keyakinan kita bersatu. Hindu punya adat tradisi kan aura kedamaiannya kan kita kan energinya bisa masuk. Kita melihat tradisi Hindu di saudara kita di Bali adatnya seperti itu memperingatinya. Kita melihat kan seneng. Nah, aura kedamaiannya kan meresap. Loh, seperti itu jangan salah tompo terus uang nggak ada kafir yang dinamakan kafir terus musyrik itu di mana yo itu kan sebutan ini gue sebutan toh terus gue musyrik awak mungkin ini Jawa ki aliran itu yang orang-orang yang mungkin kecemburuan dogma doktrin dari kecil sudah itu kalau kadang orang seperti ini malah dibilang ya nggak apa-apa kau bilang aku sesat. Yang sesatnya di mana? Betul. Ya, orang itu kan persaudaraan, damai, seduluran, yang penting tidak merugikan, menyakiti atau apa. Wong kita itu sudah di sesama. Gur penyawang itu sing beda, jenengan kula makhluk itu sama. Gur penyawang itu sing beda. Saya bedane opo ne? Jawa niku kan ngoten. Harus menghargai semua, menghargai semua itu ajarannya kan ajaran. Ngajine Jawa yo ngajeni. Ngajine Jawa iku ngajeni, ajarane budi kerti budi luhur. Ilmune ilmu sejati, lakune laku temen. Wis niku. Meneng to. Lah nek sakti kan ora kan lho. Makane bermacam-macam sugih kaya ilmu kaya kan makane Jawa kok ora ditinggalno kaya ngono. Timbulnya segala ilmu, segala apa itu kan orang Jawa. Miris wong Jawa iku nek ngantek metu kabeh iku. Makanya ada seorang punya kesaktian itu. Jangan kesaktiannya itu ini jangan dihargai wong Jawa ono sing sakti bisa mengobati bisa menerangkan nasihat rohaninya jangan itu dihargai lah nanti sana ada bisa disatukanlah kita satu lah nanti kita tuh yang dihadapkan yang dihadapi kita itu macam-macam nanti orang Jawa nanti gejolak Jawa nanti pasti ada berakhirnya semua ini pasti ada. Jawa pasti bangkit lagi bangkit tidak mungkin tidak. Berhadapan Jawa nanti naik itu sudah misalkan ada pepatah atau sabda palon dulu orang-orang kuno ya kita hayati jangan dipenggal sabda palon iki wonge iki beliaunya ini namanya ini enggak usah sabda palon wis dikunci wis 500 tahun misalkan harus mempercayai karena itu janji Jawa ya sejarah Jawa nek wong Jawa wah iku Semar sama lah kan persepsi wong ngartekno kan beda-beda. Tapi sama jenenge. Aja didebat, aja di apa? Dihargai. Jadi pemasukan bagi orang-orang Jawa bisa berkembang. Ayo dadi siji kowe ngono kowe ngene ayo dadi siji muga Jawa iki kudune dicekel. Enggak iso udah Jawa itu enggak iso udah. Enggak iso. Ora di leboni sing opo wae arahi adat apa enggak iso malah semakin ya kita malu sebagai orang Jawa terus gak ngelakoni Jawa ini malah izin apalagi terus nganggo adat-adat lain terus memakai adat barat gini adat loh gak izin lagi ayo malu dengan diri kita malu dengan jiwa kita orang Jawa jalan Jawa itu nek Jawa ngajeni kan ngajeni ku mau ajaran budi kerti budi luhur saling menghargai ilmu jari laku temen padahal seperti Tuhan sendiri itu kan gak pernah mengkafir-kafirkan ciptaannya, memusyrikan ciptaannya gitu. Ya kalau membahas Tuhan ini sebutan kalau sudah menyebut Tuhan ya sudah mengakui. Ya kita sadar terus
istilah kita itu kedogma antara nama surga dan neraka itu apa? Nggih. Padahal itu kan bukan tempat. Hmm. Terus dikei gambaran ono nggon pewayangan. Kan bukan tempat. Itu kan ono rasa maksudnya. Terus ada rumah itu tempat ini. Lah itu kan pemahaman sing kepiye. Kalau orang Jawa kan, surga itu kan bukan tempat. Lagi pula kan bukan tujuan kita. Nggih, nggih, nggih. Kayak awake dhewe. Ya wis nek aku ya wis ora butuh swarga, ora ngerti swarga, ora ngerti neraka. Malah ya wis dirasakno. Swarga kuwi dirasakno, duwe papan panggonan, duwe tujuan. Nggih. Terus di sana nanti ada ini, ada itu, ada itu. Lah itulah ditakut-takuti seperti itu. Terus orang-orang dari kecil sudah didogma-dogmain. Seolah-olah itu di depan kita, di belakang kita dikeliling, jadi takut. Seakan-akan neraka itu mengelilingi kita, takut. Terus pandangan sana surga seperti gini, memanggil kita, tergiur. Nah, itulah orang yang jadi monggo nek seperti nek ngoten niku nggih monggo. Apalagi di surga sudah disediakan bidadari-bidadari cantik. Bidadari ya kok indah. Jadi iya sekarang kan kita itu berlatih menggunakan pemikiran yang logis mawon. Nah, ngoten mawon. Belajar menggunakan pemikiran yang logis. Logikanya misalkan wis digawe nek bidadari 72 kadang 7 per orang. Itu perjanjian bagi laki-laki, terus perjanjian kepada semua. Nah, mikir kita kok ngono iki. Terus kayak opo? Terus di sananya itu kok iso ngerti itu dari kitabnya mereka atau apa? Ya monggo, itu kan pemahaman mereka. Yang penting kita orang Jawa kan gur nyawang, supaya meneng nyawang disawang tok. Nggih. Tak deloke wae coba kan ngoten tok. Gur wong meneng. Di mana wong Jawa iku sing anu sing gawe kisruh, sing onar, sing rame, sing eyel-eyelan, ilmu sing kuat-kuatan, sing rebut bener gak? Wong Jawa iki rebut ngalah. Sugih ngalah, rebut salah malahan. Ya itu. Karena yang diajarkan pas seduluran persaudaraan manunggal, kawula kala Gusti ayo manunggal. Mbah kowe A B C D D ayolah. Terus disimbolkan gamelan niku. Nek gong tok iku ganggung tok satu to. Wis bonang ngono kan dadi enak dadi laras. Kowe gong aku bonang, terus aku kendang. Nah, kowe sing gender. Dadi musik indah. Itulah jiwa kita kan disatukan. Jadi keindahan pasduran, keindahan jiwa. Itu letaknya kedaman keteraman, letaknya surga itu adalah itu. Nggih. Kadang saya juga berpikir, Mbah, terkait 72 bidadari kalau nggak salah di surga. Nah, masa kok di sana itu katanya tempat suci, kok malah nyediani perempuan, nah, terus disuruh apa? Nah, kadang saya berinya ke situ, Mbah. Kalau dari yang ajaran saya nggak bisa menceritakan tentang sana, yang diceritakan tentang sini. Jadi seperti hari besok, dino sesuk karo dino esuk mben iku gambarannya dino saiki. Misalkan saiki iki wis tumindak apik becik, sok mben sesuk ya tetep becik. Nggih. Slamet. Sok mben iki gambarannya saiki bisa nek yang ngono. Kok dadak kowe ngenteni sok mben gambarannya sesuk. Delok saiki wae kowe nek saiki tumindak becik sok mben ayo becik wis ngono ae terus sampean ngendika bidadari terus tidak bisa karena kita belum mengalami orang cerita seperti itu karena orang mati nggak balik niku wau. Kalau wong mati balik ditakoki orang ngono kan takut karena perjanjian ini kuat. Tahu kalau wong mati iki nggak balik. Coba wong mati balik ditakoki piye kene neraka apa surga. Mungkin nggak ngomong seperti itu karena dia dari ajaran kitabnya.